Para jamaah mimi maupun jamaah laki, masih dalam masalah tiang pelungguh sami, masalah rukun sembahyang. Kirang sampun ngiring bicaran, ngiring bales malik karisa. Bagus, paham ya. Nah, maka keempat rukun sembahyang tiang pelungguh sami pati milu. Nah, maka leq Fatihah senu saq ndeq wajib tertib rukun sembahyang, saq telu ye wajib tertib. Ingat, berembe pade sembahyang dalam macam urusan mereka. Saq telu ndeq wajib tertib, saq 10 ye wajib tertib rukun sembahyang. Ndeq nape dengan rukun sembahyang nu selapuq ndeq betertib. Sebahagian saq wajib tertib, sebahagian ndeq wajib tertib. Nambi sebahagian saq ndeq wajib tertib, maretan niat nganjeng takbir, ie saq ndeq wajib tertib. Nah, make leq Fatihah jage dateng tertib, ie saq wajib tertib. Nape kande engkah ndeq wajib tertib, saq telu doang wajib tertib. Nah, lantaran rukun sembahyang senu cume wajib muqaranah saq telu. Niat, nganjeng, takbir. Ie saq wajib muqaranah, jari teparan wajib bareng, nah, cume ndeq wajib tertib. Coba lamun bereke lagu lamun ije rukun sembahyang, niat, nganjeng, takbir. Laguq lamun sembahyang tiang pelungguh sami, mbe leq tipaq? Kan nganjeng leq tipaq. Nah, wah saq nganjeng, terus takbir. Wah saq takbir, muq niat. Nah, make nani ruen masalah rukun sembahyang saq telu no ndeq wajib tertib, lamun wajib tertib, kan berniat julu. Niat mulia, dengan berniat julu saq mule. Nah, cume saq araq saq telu no cume wajib muqaranah, unin teparan wajib bareng saq telu. Ndeq wajib tertib saq telu rukun sembahyang. Nah, cume saq wajib tertib, leq Fatihah jari dateng tertib, ie wajib tertib. Nah, cume wajib bareng saq telu. Nambi kene rue lentan wajib bareng, lentan saq kene usalli fardhas subhi rak'ataini, wah te nganjeng. Lantaran wajib tegawe takbiratul ihram leq nganjeng, leq dengan saq bekuase nganjeng. Mula-mula pelungguh sami saq ndeq bekuase, kanggo tokol, kanggo tende, kanggo nalaq, lamun te ndeq bekuase nganjeng. Nah, ni wajib leq dengan saq bekuase nganjeng. Tegawe sembahyang. Lamun ndeq kuase nganjeng, kanggo tokol, kanggo tende. Ndeq kuase tende, kanggo ngalaq. Ndeq kanggo ngalaq, nyeriri andang bat. Ndeq kuase nyeriri andang bat, wajib jalanan rukun sembahyang senu ni isyarat isi. Ni jari takbir, ni jari ruku, ni jari sujud. Isyarat, kejep-kejep. Tu kanggo sembahyang, kejep-kejep. Au isyarat ndeq bekuase, wajib jalanan rukun sembahyang senu leq angen. Tu kanggo sembahyang leq angen. Ni ruku, ni sujud, ni takbir. Nah, jari angen doang selapuq gawe, lamun ndeq tao isi isyarat. Au lamun ndeq nak kurang kale masalah dengan nganjeng, dengan tindoq tokol. Nah, lamun masalah fardu jaq, ndeq naraq kurang pahale. Lamun ndeq sembahyang fardu. Nah, cume kan berbeda pahale, leq dengan saq sembahyang. sembahyang sunat. Nah, lamun sembahyang sunat, andeq bepahale 10 masalan, lamun tokol tebeng lime, lamun tembok entan tebeng due setenge. Nah, jari, betitih, titih pahale ndeq sepoq. Lamun sembahyang fardu, yang tembok, yang toes, yang tokol, ndeq tekurangi siq Allah Taala masalah. Nah, kembeq kenyeke sakit masih menu terekeng pahale, nyate ruen kematian, nyate ruen keimanan tolek nyup Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakaq menu sakit, dakaq menu melakuan mujaran kau baju Allah Taala. Nah, iye kan ndeq araq kurang, ndeq tebini kirian pahale nganjeng kene maupun tokol, pade pahale lamun leq sembahyang fardu pas 10 ya tetep 10. Sembah pahale. Nah, no lamun sembahyang fardu. Nah, jari keempat leq dalem rukun sembahyang senu Fatihah. Tat kewajiban Allah Taala. Fatihah. Au kembeq kewajiban Fatihah leq dalem rukun keempat, ratu nie doang ngipi. Saq wajib selain lain ya Quran selain dia ndaraq wajib, cuma sunat. Nah, lantaran Fatihah senu kan wajib di sembahyang ya, lantaran inaq siq Quran. Inaq Quran Fatihah. Maka inaq siq Fatihah senu bismillah. Inaq siq bismillah senu be. Inaq siq be senu rahasia. Inaq siq rahasia senu rahasia dalem rahasia. Rahasia. Ya inaq Fatihah. Au pun bukan pemulaian siq bismillah siq be atau siq tismillah atau ismillah. Nah, lantaran merdek kewajiban pemulaian bismillah senu siq be, lantaran laeq leq alam arwah tiang pelungguh sami teketuan siq Allah Taala. Alastu birabbikum, apakah taon aku jadi neneq meni atau beni, manik Allah Taala. Maka tiang pelungguh sami menjawab kene, qalu bala. Merane kaji. Nah, jadi simsaq iye bun tiban kalimah be di dalem waktu sejawab Allah Taala, iye kan pemulaian bismillah senu isiq be. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, be maknane be? Bi kana ma kana, bi yakun ma yakun, saq laeq maupun saq nani, saq julu maupun saq muri, pade do, pade do. Tu asal nak eleq ni. Nah, iye kan. Pemulaian bismillah senu isiq huruf be. Araq pire kali huruf bismillah? Araq 20 saq mule. Nah, laguq saq penggitan araq 19. Nah, kembeq kan 20 atau 19 huruf Fatihah? Lantaran inilah asal daripada sifat 20, sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadits yang ya asal bismillah. Lantaran bismillah araq pire kalimah? Araq empat. Bisa empat. Bismillah. Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Araq empat kalimah. Nah, kembeq kan empat kalimah? Lantaran saq empat kalimah nu, iye jalan taon diriq, ya. Kadang wikan Allah Taala dengan melalui bismillah. Bismillah, bismi, rahasia. Allah, senu, hakikat. Ar-Rahman, syariat. Ar-Rahim, tarekat. Nah, jadi sai sebut dalam bismillah? Tiang pelungguh sami sebut diriq, ya. Lantaran tiang pelungguh sami bakat di bismillah. Bismi, rahasia. Allah, hakikat. Ar-Rahman, syariat. Tarekat. Ar-Rahimi, syariat. Jadi empat. Lantaran itu nih, lantaran empat kalimah bismillah. Jadi empat pegawean kite isiq dasar bismillah. Nah, nu siq Kedua, senatu tiang pelungguh sami, seawak tiang pelungguh, iya kan, tiang pelungguh sami isi kan awak niki. Kan isi kan, siq kalimah seno, kadin teging, kadin solah awak kan lemaq tu di dalam kubur. Nah, lamun berisi siq kalimah, lamun berisi siq rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Ndeq bae kican mudarat di laut, ndeq bae kican mudarat di dalam dunia, ndeq mudarat di dalam kubur lantaran kembe. Bismillah. Nah, iya kemulai bismillah, angkaq kalimah Fatihah seno, menurut Imam kita Syafi'i, awali Fatihah seno isi bismillah. Lantaran Fatihah seno pitu kalimah. Araq pitu kalimah Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil, ini wakaf balik, him, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kali sepitu. Oh, kalimat Fatihah aku kan pitu. Fatihah seno. Lantaran mergen pitu kalimat atau Fatihah seno, lantaran nilah jari tutupang nerake, jari bukaang lawang surga. Fatihah seno. Nah, jari mbe taoq ni kalimah atau Fatihah seno? Bismillahirrahmanirrahim. Rahasia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kedendikan tersembunyi awak kata kelulusan. Ini bertakawan. Ar-Rahmanir-Rahim, ibarat kiri. Maliki yaumiddin, jejeng kawan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jejeng kiri. Ihdinas siratal mustaqim, naik kawan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Naik kiri. Nah, ini kelengkap raga atau awak tiang pelungguh sami. Nah, jadi sapa gelar tiang pelungguh sami berawak siq rahasia Allah atau asma Allah. Nah, tu lamun sapinaq jari pitu. Araq kale tepinaq jari empat, araq kale tepinaq jari baluq, ayat Fatihah. Lebat sandiri anu anak. Nah, jari ape kene Fatihah? Bermakna pembuka. Barang saq dedet masih Fatihah, insyaallah bukaan. Surga saq penting masih terbuka, insyaallah taala berkat Fatihah. Angkaq ie kan bermain Nabi, sai-sai tulis bismillah. Manusie saq tulis bismillah seno, ape jaq kayun, ape kandan yang kesampean, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Dengan lain lok waktu saya mengkejut. Temani, temani, insyaallah taala. Atup manik Allah taala. Selapuq pen seno mengkejut, jerong. Ape ya tulisan? Pada suruh Allah taala. Nah, demi luar suruh tulis, iya, lin, Bismillahirrahmanirrahim. Angkaq bismillah itu kita keturunan. Bentuk terima si rahasia Nabi kita, Nabi Muhammad. Alhamdulillah, Nabi Adam. Ar-Rahman, yaitu Nabi Ibrahim. Ndeq napi kumpul sekali Fatihah seketurunan seketurunan Nabi. Ya, sekeq, sekeq, sekeq. Keturunan. Macam-macam dengan terima. Fatihah seno. Iya kan Fatihah seno. Bima'na pembuka. Araq pire kene huruf Fatihah seno kerubelah dini lo ya. Nah, maka ande wah bedue wudu, masalah Fatihah, baca Fatihah, sekeq 10, tentang pican pahala. Lamun ndeq bedue wudu, sekeq-sekeq, tentang pican pahala, baca Fatihah. Nah, laguq dalam bulan semakin niki masih bulan Rajab. Nah, nijak sekali membaca Fatihah semakin baca 60 kali, kalau 27, berarti bilang di Bali. Kayak sekecil. Bulan Rajab ni, nah, lemaq tanggal bulan Roah, nah, tu dia berubah pahala sembahyang sekeq berbanding 700. Maka kene kira males tak sembahyang, rajina. Lantaran ini Allah Ta'ala dia bersifat rahim, dia belum pria Allah Ta'ala. Sekeq berbanding 700. Nah, serte leq bulan Roah seno, ie tantu wajiban Allah Subhanahu, wajiban Rasulullah marantan puase, zakat, marantan fitrah. Kewajiban siq Allah Ta'ala. Syukur Nabi kita, Nabi Muhammad, saq kewajiban tesuruh siq Allah Ta'ala puase, zakat, ie muroah Nabi. Syukur lalo saq kewajiban. Nah, saiki jage mangkin tejolo keadaan bulan Roah. Lantaran Nabi laeq demen wah tesuruh siq Allah Ta'ala sembahyang, puase, bezakat, terus Roah. Nah, jadi kan tejolo bulan Syaban seno bulan Roah. Angkaq berubah pade sembahyang dateng bulan Roah. Lantaran kembe bulan Roah seno, lantaran bulan Roah seno, wa Sya'banun tathhirul qulub. Dalem bulan Syaban seno, adeq pade bersihan, ha? Bersihan ate. Pesolah ate. Nah, lamun wah solah ate, sing bersihan ati, pirun kotoran ati seno, pirun nafsu. Setan seno pilih dalem ate. Nah, ie kan empat musuh manusie seno, lantaran araq nafsu, araq setan, araq hawe, araq dunie. Ie musuh dengan kembe kan empat, lantaran ati seno tepinaq langan empat macem ni. Mbe sing tepinaq? Api, angin, aiq, tanaq sing tepinaq. Ile tejarian siq Allah Ta'ala. Nah, make dalem saq empat eno ape? Hal kelakuan api seno, api seno kelakuan nganjeng, angin seno rukuq, aiq seno sujud, tanaq tokol. Nah, laguq mbe ten bekuwuh ibadah? Barang tanaq api, angin, tanaq seno, tiang pelungguh sami doang ten bekuwuh. Dengar, dengar. Nganjeng sembahyang, kebersihan diri masalah api. Kene bermusuhan itu hawa nafsu. Dia perang. Mun wah perang hawa nafsu, lantaran nafsu seno mati. Ndeq tetemu api. Nah, ie kan suruh api seno sing nyedi ape? Berbane-berbane. Biasa ngene-ngene lemaq. Pokok paloq malaikat seno. La ilaha illallah dan Bapak baca. Goyo ada tekan-tekan la ilaha illallah, ada kesakit tekan. Goyo, apa masih sakit? Demi kena la ilaha illallah dengan biasa, sama dia sebut tak? Angkat dia mati dia, pacuan angkat dia. Anu selapuq dia mati dan kelungsan yang dia tak. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap barang saq bernyawe tu dilarang dia terus mati. Alladzi yafirru fa innahu mulaqikum. Dia ambil dia buni tu belum bantu, mesti lain pasti dia lain dalam mati. Dia lain. Pasti dia lain mati. Nah, Nah, jari nu pengamalan tuah tepede, awak tepede siq Allah Taala, dia lain dia tak tebeng nani. Ini lain dia tebeng siq Allah Taala. Nah, mu tinggal mangkin apa kan kandung kalau amalan atau ni. Nu, nu baik. Atau mele. Entah amalan. Sambil dengan amalan, tidak senang. Sambil juga, betul ni. Ada zikiran. Ke sakratul maut niki, nah, perlu zikiran. Dan siap turun Allah sekali. Insya Allah masih tulisan atau beri perlu berpikir atau kursi. Sholat tulisan tadi tak ringan dalam sakaratil maut. Sakaratil maut. Betul lalu, koyo lah tau beri baca Yasin atau baca Ayat Kursi kali di buku doang. Wah, kalau baca itu, laku nangis. Berubah-ubah. Bukan, dia baca Yasin, oh, ya. Dia tidak tenang, gitu. Pikiran. Udah. Nah, jadi pengamalan semua selapuq bertebing dalam kali. Nah, tinggal tiang perlu sami amalan. Berhenti kena. Ini kan, ya malu, ada mau itu, ya, aku. Belum pengamalan, belum malu. Nah, maka tiang pelungguh sami selapuq bergerak tiang pelungguh sami siq zikir. Lamun wah inget ojok Allah Taala, lamun inget ojok Neneq. Wa idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Lamun bergerak ate dengan kalimah Allah, selapuq awak tu bergerak dengan kalimah Allah. Lamun wah inget Allah Taala, ati jok Allah Taala, selapuq inget jok Allah Taala. Lamun lupaq ati, otomatis lupaq selapuq barang. Nah, iye kan latih ati selo, kadin saq mones kotoran dalem bulan Syaban, kadin saq solah. Ya, lain lemaq waktu puase. Iye kata suruh. Rajabun tathirul qulub, lantaran bulan Syaban ini temanikang paling bersihan, bersihan ati. Apa kata manikang bersihan ati? Lantaran ini teparan hijab ulin teparan kotoran jangket teni jangket lupaq ojok Neneq isiq hawa nafsu, isiq dunie, isiq setan, isiq lupaq. Jangket lupaq. Ma apa pegawean ni? Hawa nafsu seno. Hawa seno ibarat angin posot. Lamun wah dateng angin posot, daun jabdat, semparan sebiang, tem tali, tem, ungkah siq angin. Semenoan juaq, lamun wah dateng hawa nafsu, timaq selueq amalan, timaq selueq pahala, begawe sede isiq nafsu seno, hawa nafsu. Nah, iye kan ibaratan angin posot hawa nafsu, biase itu isiq ya. Lalu masih isiq lamun wah dateng nafsu. Nah, make ibadat saq menu keloeq maraq sampat pegawean nu, bekubur leq tiang pelungguh sami. Ibadat langit pertame malaikat nganjeng. Ibadat langit kedue malaikat ruku. Ibadat langit ketelu malaikat sujud. Belaku leq keempat ibadat malaikat tokol, tiang pelungguh sami tokol. Nah, jadi laguq saq menu selapuq kan bekubur doang leq selapuq nike. Iye kan muliean manusie tebanding dait malaikat. Sai kan tetumpuk sekali siq Allah Taala. Timaq jaq mulie malaikat sing barat, muliean manusie, lantaran ibadat-ibadat seno, bih, bekubur, ini itu tadi doang taoq, Pak. Nah, bukan bekubur nike, lantaran tiang pelungguh sami berdose, lueq dosa, al-mu'min wahid. Ite pade tiang pelungguh sami lueq dosa. Iye kan tebeng sembahyang nganjeng kadu mones badan. Rukuk kadu sucian ate. Sujud kadu sucian nyawa. Tokol kadu sucian rahasie. Rahasie. Iye berkat temanikang rukuk sujud tokol. Kadu ndaraq masih dosa. Kadu seneng lemaq tokol. Kubur. Latang kubur seno. Manik Rasulullah, Al-qabru nadamatun. Kubur no balin penyeselan. Ndeq araq ndeq nyesel dengan tame kubur. Dengan alim, dengan ndeq patu, nyesel. Dengan alim, apa anu seselan? Nyesel sekedi mengawe. Dengan jahil, aku guru seselan, nyesel lah, sati pacu, begitu, neraka, dia tekulu, kenyering. Iya, guru seselan. Rabbirji'uni la'alli a'mala shalihan. Betulan, yang mereka ajak betul pacu, itu masjid penting, ya zikir, dan waktu dalam kubur, kira-kira. Ndeq tao tetulis. Ngetu tetep nyesel, aku arti dari dunia nyesel itu atau mati. Mangkin tetep nyesel. Mumpung saq masih tebeng sehat, tebeng umur, insyaallah taala, tebeng diri, tao tengadaq-ngadaq, tao ngiring tunas ampun jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun, kaji ampun, ampun. Angkaq dene sembahyang sunat 100 kali, engkaq sembahyang sunat 100 kali, ampun. Dene kaji ampun, masa mesti tao kena. Lalu si Abu, lalu penter doang, lalu dia milih ngamal, ngamal, nah. Muq lamun girang tunas ampun, nani ilawang rezeki. Wa may yastaghfirillah, sai-sai kayun tunas ampun jok aku, manik Allah Taala. Yarzuqullah min haitsu la yahtasib. Ya kebeng rezeki jalan saq ndeq badeq-badeq, manik Allah Taala. Lalu ni rezeki lu doang, ni dia lu apa, terus sampai saya itu. Dendeng-dendeng, jawab pati yang Allah Taala. Astagfirullahaladzim. Timaq jaq mahal manuk sing belin, araq dengan bani yang mahal lah. Kadang-kadang ini benar. Ni pade manuk mahal dibeli ya. Oh, salah rezeki tebani jadi disekat ke bisa. Nah, punya betul-betul, insya Allah Taala, Allah bade-bade, Allah mahal rugi. Lalu Allah Taala berkuasa, tetap dia mesti rezeki. Mudah-mudahan rezeki si itu lagi, itu yakin. Timaq dia zikir, timaq dia sembahyang, lalu tu tengah jalan, sembahyang, lalu tu sembahyang. Nah. Nah, jari kembeqan Fatihah senu kewajiban saq Allah Taala, la salata liman yaqra'ul Fatihatil kitab. Lantaran ndeq sah didini solah sembahyang manusie senu lamun ndeq tu Fatihah. Kari wajib bace Fatihah. Aku tak ada Fatihah senu lain-lain ke sunat doang. Bace ayat, bace Fatihah jaq wajib. Ah, lantaran mangkin wajib Fatihah senu dalem sembahyang, lantaran ie jari inaq Quran. Ie jari inaq, ie kokoq selapuq. Jari makne Quran itu di dalem Fatihah selapuq.